Narigat ti agbalin nga inangem, agtultulimbat nga agragreget ti kaduan, tapno may payan iti nasayat a biag ti pamilyada. Kas kini Manang Vilma, ano pa'y adda ti pakapilawan ti pisikal a bagina, sana daytoy ti lapad tapno ipakita nati panyag na, kas ina iti pamilyada. Ada espesyal a parang ni Jessel Kate Lapisaro. Motherhood is the completion of a woman's life. Data ti pamati ti daduma gaputa arapaap ti daduma a babae ang maaddaan ti anak kan agbalin nga ina. Ngem saan analaka ti agbalin nga ina nang runa kadagitipada ni Manang Vilma amaze a person with special needs. Ubing pailaan daytoy, hard of hearing isunan, ang nagbalin a parikot na iti inaldaw-aldaw. Saan met ang nagbalin a nalakati kapadasan na iti imo na atawan na kasmay sa nga ina, nang runa idimadlaw na as saan ang makasao ti anak na, kan maamwanda nga addaan daytoy ti global developmental delay. Marigatan daytoy a kasarita ti anak na, kan nagbalin pa alapad ti pakapilawan na gaputa ti ammo ti ubing, kat bugbugkawan daytoy ti inana. Ita adim makkel ti ubing na diagnose daytoy nga addaan ti learning disability. Lalo pay daytoy nga umad adayo iti adu at tao kan marigatan a makihalubilo iti sabali. Ngem nupay kasta saan a maawanan ti namnaman ni Manang Vilma am agasan to ti anak na. Agragreget daytoy kan ti asawa na ang maipayan ti nasaya at abiyag ti anak da asaan na marikna na idumduma daytoy iti sabali nga agtutubo a paada na. Yung kinakadakutan ko, ma'am, nung pag wala na kami, yung sino yung titingin sa kanila, sa kanya. We are really hoping in God na someday talagang complete healed na yung anak namin, gano'n. Na iiwanan namin siya na kaya niya nang mag-isa, kaya niya nang mabuhay. Kasi hindi naman tayo forever na mabuhay. Narigat man nga agbalin nga ina, makalalamot iti pigsa daytoy manipod iti asawa na kan ti anak na. Tilaeng namnamaan na, kat ti panag-akseptar ti sabali at tao iti anak na, kan ti kaawan kuma ti diskriminasyon iti panagkita da kadakwada. Sa katulad kong mothers ay yung we will keep on na talagang loving yung mga anak natin. Tulungan natin silang maka-progress sa mga ginagawa nila. Na i-appreciate natin sila, mahalin pa rin natin sila, ganun. Hindi natin ikakahiya, basta tayo ginagawa natin yung tama, pagmamahal at pag-aalaga rin natin sa sarili natin para mas mahaba ang buhay natin at mas maalagaan pa natin sila. Iti pan nakarambak ti Mother's Day, nakarkaro arumingbaw dagiti istorya, kapadasan kan sakripisyo dagiti ina apada ni Manang Vilma. Happy Mother's Day kadagiti amin nga ina asilaw ti pagtaengan kan amma at tumaktakder kas ina iti pamilya. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.